Hi guys. So yeah, let's have some watermelon and talk. I seh nuh fi talk, I'm full. Go mek it talk with mi. Mi a try find something somewhere to put this down while I talk. Oops. Okay. So I just woke up from a post-church nap. When mi tell yuh seh, coming home on a Sunday evening and yuh lay down after yuh wake up so early, and then yuh just drop asleep, so yuh never know seh yuh drop asleep till yuh wake up. Yes. So yeah, mi just wake and put some clothes in the washing machine. And today, Pastor was preaching from Acts chapter 12. The part that I kinda am identifying with at the moment is the part where Peter was in jail, right? I'm gonna get the context that she give me, so that's, you understand. You understand? Right. So she was saying that Peter was in jail. Maybe I should have go fi my actual Bible, you know, and just go through it and, like, because it's easier that way. But mi nuh waan go round this and go wake up the baby. So yeah. When I get a minute, I have to take a minute. Anyways, so she was saying that this is the point where dem a hunt down disciples, and at this point everybody a run, everybody frantic, because what is this? Herod had Peter in prison, but because of all the miracles that he had seen God do, one, Jesus was raised from the dead, and him guard dem couldn't stop it. No matter what guard him put in front of the tomb, dem couldn't stop it. Him raise and him gone when fi gone, and that is that. Mr. Herod couldn't do nothing about it. So this time, when he captured Peter and he had Peter in prison, he ensured that he had four different units of soldiers fi guard him, because him nah get weh this time. Oh, so and my, listen, my pastor is a very dramatic lady, and she a go paint the picture. So anyways, she was saying now that it came down to, like, probably 16 guards because of four different units. So no, pon my watch, nothing nah happen this time. Him nah go nowhere, and we a keep him till after the Passover. And then we a go deliver him into death, because a that the Jews dem want. And mi a go get fame and favor with the Jews, right? So mi nah mek nothing go wrong this time. Cool, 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 cool. Right. So dem come with dem bag a things and dem lock down Peter, guard this, guard this, guard this, guard this, backyard, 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 shift change, everything. So when Peter now in deh and him lock down, you know, because him full a guard, the people of the church at the time were back so one side a pray fi him and a put in dem supplication for the boy. So, girl, the people dem deh and dem a put in supplication for Peter, dem a pray, dem a pray, dem a pray, release Peter, free Peter, oh my God. Peter, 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 Peter. So now, remember seh Herod lock down Peter, you know, so Peter nah go nowhere. Alright. So the Lord had heard their petition on Peter's behalf, and him turn up, him show up, and him show out, big and brawling pon dem. Yeah. As God should. Yeah, right. Alright. So the people, remember the people dem did a pray, you know? An angel of the Lord appeared. An angel of the Lord appeared. And yuh know seh, when an angel of the Lord appears, a bare things a go gwaan. Because she even alluded to the scripture where Shadrach, Meshach, and Abednego did inna the fire, and there was a fourth man. Who that? Who that? Who that? That's somebody deh so. Who that? Because a nuh so much people mi throw in there, so who that? So now, a next person appear inna prison. Right? Right. And him seh, "Peter, hello. Hello, Peter. Get up, let's go. 'Cause we a dip up outta here." So Peter now, Peter gets up and him tek up him likkle slippers and him ready now fi dip, because angel seh a dip we a dip. So come on, right? So Peter is on his way out, and then him get to this big broad gate, big gate, gate to the city. A last part this now him need fi get through. And guess what? Angel just like, "Through deh we a go. What yuh mean? What yuh mean? A who send mi? Who we work with? A go we a go." So they come out. Free like a bird. Dem nuh haffi fight nobody. Dem nuh haffi gallop and a carry on with nobody. Dem nuh haffi do nothing. The angel just come seh, "Hello, get up and put on your slippers and come on." Hello? So, first of all, that is us sometimes. Like, we deh here and we a kill up wiself so much fi try fi get out of something that we're making it worse. We a kill up and we a gwaan with wiself, and we're actually making the situation so much worse than it was at the beginning. And the message in there is one, "Be still, my soul, be still and know Be still and know that he is God. And any chain weh need fi break, a go break. Any mountain weh need fi move, a go move. And any water weh need fi part, a go part. Yes. So, in our human flawness, in our human flawdom, we do try fi fix things wi self. And the Lord is like, "What are you doing? Move." Yeah. One more thing to note is that the angel came, the angel gave the instructions, and what Peter do? What Peter do? Peter got up. Peter got up and Peter started to move. Angel said, "Get up, gird yourself, lace up your slippers, and let's go." Peter got up, laced up him slippers, and went. Peter never sit down and seh, "Lord Jesus, yuh know what this?" Peter never seh, "Yuh sure?" Peter never seh, "No, mi nah mi friend seh no, 'cause dem a kill mi. And mi nah move. Because if dem catch mi out deh, a tonight mi a go dead. Mi might a live one more day if mi stay weh mi deh." Peter never go call nobody and seh, "Yuh think mi fi go?" Peter never, Peter went. What dem seh? Peter went. Peter dipped. Peter was gone. Obedience. Obedience. And I know it's hard. I know it's hard. I know it's hard. I know it's hard sometimes to be obedient to what the Lord is saying to you or instructing you to do. Because sometimes it just nuh sound logical. Because imagine yuh lock up inna jail and yuh know seh two soldier deh yah so, side a yuh. Yuh have some at di door. Yuh have two other door ahead weh yuh haffi go pass fi leave. Weh yuh mean, come on? Because if dem two yah nuh wake, di other two a go wake when mi a go through di door. And if dem deh nuh wake, di others weh out there a go wake and dem a go see mi and dem a go kill mi. Mi not going. Sometimes the Lord uses the foolish things to confound the wise. Sometimes it just does not look like it can work. Like the thought, like him like, go out a road wid yuh two mango, sell dem two mango deh, and then mi do yuh something so. And yuh like, "Ain't nobody nuh want dem two likkle dry up mango yah. Di two likkle mango dem weh a drop off di tree and a butter butter up dem. Nobody nuh want dem yah." But probably if yuh did go, tek up di two likkle butter butter mango dem and go down di road go try sell dem, somebody would have been passing. Yuh know, like tourists a pass and dem like, "Oh my God, can I have those mangoes?" Listen, listen. Somebody coulda pass and want di mango dem and then yuh seh, "But mi have some more pon yard." And di people dem like, "Yuh nuh have no more mango too yuh have?" And yuh like, "No man, mi have some more pon yard, dem a drop off a di tree." And dem like, "Alright, give mi everything. Yuh have somebody fi climb di tree? Mi need everything. Give mi everything." And yuh think seh yuh did a go get one likkle change fi yuh two likkle mango when tell yuh fi go. And yuh seh, "But dat nuh enough, so it nuh mek no sense mi go down deh. Plus nobody might nuh want it because dem nuh inna no condition fi nobody want." When God has a plan. He has a plan, okay? So, one by one, unu come up di hill. One by one. Dat just a play inna mi head as mi a listen to dat story here. Because mi just like, look how much steps, look how much soldier Master pass through. And then once he got outside, he was like, "Mi know seh a God do dis. Mi know seh a God do dis." Because at first he thought it was a vision. He thought it was a vision. And even though he thought it was a vision, weh him do? Weh him do same way? Weh him do same way? Him go. He went. Even though him did think it's just a vision, a dream mi a dream, and dis nah happen fi real. He went. He went. And once he got outside and the angel was like, "Alright, so good now. Mi a lef yuh, yuh hear? Alright, later, yuh hear?" He was like, "Surely this is God. Like, God has delivered me." And look how much something Peter go on to do. Look how much Peter go on to do. Weh unu seh? Obedience, especially to the Lord. Hello? Obedience, especially to the Lord, is a big thing. And we might think, and even, alright, look pon it, look pon dis. When dem reach di big gate, yuh know, di big gate fi go inna di city, weh di gate do? Weh di gate do? Di gate open by itself. Di gate open on its own accord. Weh yuh mean? Nobody never pull di gate. Dem just walk up to di gate and di gate seh, "Oh, a yuh? Alright. Gwaan." Listen to me. When God is in it, when God is in it, like, it just a go blow yuh mind and yuh likkle human mind, our likkle human minds. We just can't think of something that big happening. Like, we just can't see it. Like, dat nuh possible. But God is not a man, okay? What is possible for him is impossible for us. And he specializes in the impossible, my friend. He specializes in the impossible. So whatever impossible thing that you have sitting out there with, give him your obedience, give him your faith. Give him your obedience, give him your faith, and allow him to do the rest. Just go sit down, be still. Take off your slippers. Put on your shoes and act like you're going somewhere. Hello? So, yeah, so back to the story now. So Peter is out. Him pass di gate, him free. Free, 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 free. And him gone, right? So, memba, yuh know, memba inna di beginning, yuh know, di church people dem run so a pray fi Peter, yuh know. Peter need fi get out a jail. Lord have mercy. Have mercy pon Peter, let him out, Lord. Yuh see and know seh him never do nothing. Peter go knock di door. Knock, knock, knock. Peter go knock di door, right? And what she name? Rhoda. Rhoda, she now. Hear di door and go a di gate, go seh, "Hello? Is who?" And Peter seh, "A mi. Stop it nice. A mi." And Rhoda excited. Don't know why it sweet mi so. Hey, Rhoda excited and don't even pull di gate. Rhoda run lef Peter at di gate and gone back to di people dem. "Peter out deh! Why Peter out deh? Guess who deh a di gate, Peter?" Yuh know when yuh family member come, yuh friend or yuh family member come from foreign and yuh never expect dem. And yuh nuh know what fi do wid yuhself. Now, so Sister Rhoda run go in and even open di gate fi Peter. So now, she go in and she tell di people of God. Seh Peter, di man weh unu in here a pray for, fi him get release, him out deh so. And dem like, "Girl, don't be beside yourself. You know, listen, it's probably an angel." And this strikes me as well because you more believe, it is easier for you to believe seh a duppy, sorry, seh angel out there than fi believe seh God has answered your prayer. So see we are now inna it. Yuh do mi a beg, please, God, fi days, yuh know. Days on end, yuh know. We did it and we are, God, please. Breakthrough, God. Somebody come wid one bag a something. Pay things. Dem a pass and dem stop by and dem seh, "Mek mi lef two a dem apple wid yuh. Mek mi lef two a dem breadfruit yah wid yuh. Mek mi lef two a dem ackee yah wid yuh." Because mi just, yuh know. And yuh see seh yuh get it, yuh know. But it just nah connect seh a God, like, there are things that you are going to need di money fi do. Yuh need food. But mi nah go give yuh di money. Mi go send di food. Yuh understand? And yuh seh, "No man, a just kind she kind." See di angel, yeah? A just kind she kind, and she just drop off two likkle breadfruit. 'Cause a whole heap a breadfruit down her yard a spoil, yuh know. So, a dat's why she just drop off di breadfruit give mi, yuh understand? Yeah, but God, yuh can give mi a financial breakthrough though, same way, because mi have some things that mi need fi sort out, yuh know, because, yeah. And we just keep on a create angels at the door. Yuh get what mi a try fi seh? Yeah. We keep on a create angels at the door. No man, a nuh God come true already. Like, dat too quick, yuh know? And a nuh so him a come. Yuh understand? So, a nuh Peter out deh. Oh, is an angel out there. Don't get beside yourself now. So, and Peter like, "Shh, shh, shh. Don't seh nothing, girl. Don't seh nothing. Cho, mi nuh want dem know yet. It's not the time fi dem know yet. But go tell James. Go tell James seh this happen. So that he can be encouraged in his situation over weh him deh." Yuh understand? But yeah. Yeah. That was, yeah, that was the scripture for today. And that was one of the parts that really stuck out to me. That we deh and we a pray fi some something fi happen. And one, God might show up in a way that we didn't think that he would show up. Or he might show up before we did plan fi him show up. Like how we a run God show. We weird, yuh see. But we're human and we're very much flawed in this body. So what to do? Anyways, so I thought I'd share that with you guys. And mi just love how she bring the, like, what mi mean, so when di lady a bring di word, yuh know, and she a preach out her heart, yuh know, she connects the dots, like the dots where you're like, she connects the dots and she connects them with scripture, and she like, "Over here so, we did see Peter over here so do this, and that's why dem did do this down here so, and mi mind seh this down here so, because dem did do this up here so, and dem people here weh yuh see here so, yeah, dem this up here so, but that one here another one, and the same one this another one here." She delivers the word. Mwah. Chef's kiss. And I just love that because, yeah, not everybody delivers the word. Not everybody gives you an understanding and an appreciation of the word. And that's just, I just let it go. You know, not everybody has the ability to do that. And that's okay. That's okay. So anyways, that is all I wanted to share with unu. That was my Sunday. That was my Sunday service. And that's all I wanted to share with you guys. And mi know seh kinda like drop short, like mi did a build it up, build it up, build it up, and then mi just, yeah, because mi tired. But I'm standing up, guys. I'm standing up, and usually I'd be sitting down. But mi nuh waan go out deh so and him go hear mi voice. That's why mi come way round here so. Mi nuh waan hear mi voice and go wake up